بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб росдал жамагӀат. ТӀоцебесеб иргаялда баркулаха киназдаго нилъеда тӀаде щвараб рузман къо. Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъер гьаб. ТӀоцебесеб иргаялда рецц бугоха ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъ бусурбабилъун жинца рижарав, гьединго гӀакълуги кьун, цинги лъикӀаб, квешаб, битӀараб, мекъаб, гьеб батӀа бахъизе нилъеде малъарав. Гьединго салат-салам лъеги МухӀаммад аварагасда. ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзаби рижун руго жидер шагьват гьечӀеллъун. Шагьват гьечӀел гӀакълу бугеллъун. РухӀчӀаголъи хӀайванал Аллагьас рижун руго жидее шагьват бугеллъун, гӀакълу гьечӀеллъун. Амма инсанилан Аллагьас вижун вуго жиндие шагьватги бугев, гӀакълуги бугевлъун. Гьединан инсанас Аллагьас кьураб гӀакълу кколедухъ хӀалтӀизабун жиндирго шагьват къинабунахъа, Аллагьас инсан вахинавула малаикзабазул даражалде. Гьединго гӀакълу жибгоги тун шагьваталда нахъвилълъун инсан вугони, гьев инсан Аллагьас рещтӀинавула хӀайваналъул даражалдеги. Цинги гьеб кинин абун суал баккани, Аллагьас инсанасде гӀакълу кьун буго, цинги гӀакълуги гӀалимзабаца абулеб буго, жибго цохӀо гӀакълуялъги гьабизе жо гьечӀиланха. ГӀакълуялда цадахъ лъайги букӀине ккелила. Гьелъул хӀакъалъулъ ЧӀикӀаса СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, гьадинал рагӀаби руго хъван: къали цӀураб гӀакълуялъе гӀелмуялъул сахӀги гӀелила, сахӀ гурони гӀакълу гьечӀес гӀелму дандеги бачинарила. Гьадилан цоцазда бухьараб жо буго гьаб. Гьедин Аллагьас инсаналдаса, инсан вуго хӀайваналдаса кӀодо гьавун гӀакълуги кьунха. Чара гьечӀогун, гьеб гӀакълуялда цадахъ инсанасде цинги гӀелмуги къваригӀуна. Салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, Ибну Мажадасан бицун бачӀараб: «طلب العلم فريضة على كل مسلم». Кинавниги бусурманчиясда, бусурманай чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугила гӀелму тӀалаб гьабизе. Гьединго салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, имам Байгьакъиясдасан жиб бицун бачӀараб: «اطلبوا العلم ولو بالصين». Нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила, нуж гьеб тӀалаб гьабизе Китаялде ине кканиги. ГьедигӀанги халалъиялъухъ балагьичӀого, нухлул манзилалъухъ, цинги холеб боцӀи харжалъухъ балагьичӀого, нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила. Гьединго гьаб гӀелмуялъул, гӀелму тӀалаб гьабизе ккеялъул, цинги жибго гӀелмуялъул хиралъиялъул нилъеда бичӀчӀине, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги гьеб гӀелмуялъулги гӀелмудул агьлуялъулги гӀемер бакӀалъ рехсей гьабун буго. Гьелдасан цо ккола ТӀадегӀанав Аллагьас Сурату Мужадалаталда 11-абилеб аяталда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас иман лъурал гӀадамазулги гӀилмуялъул агьлуялъулги даража тӀадегӀанлъи борхулила, цо чанго даражаялъха гӀадатияв чиясдаса. Цинги гьаб аяталъе тафсир гьабун, «РухӀул Баян» абураб тӀехьалда гьадин бугоха хъвала, гьелъул магӀна бугила, гьаб дуниялалдаги бугила гьеб гӀелмуялъул агьлуялъе, цинги муъминзабазе къадру-къимат, ахираталдаги гьел муъминзабиги, гьел гӀалимзабиги Аллагьас алжаналъур тӀадегӀанал даражабазда тезе ругила. Аллагь жинда разилъаяв Ибну ГӀаббасица абулеб буго гьаб аяталъе, гьалда тӀасанха, гьаб гӀалимзабазул даражаха муъминзабазул даражаялдаса 70 цӀикӀкӀун букӀинила. Цинги щибаб даражаялда гьоркьобги 500 сонил манзил бугила. Жинда Аллагь разилъаяв ФатхӀул Мавсилияс абурал рагӀаби руго, гьаб гӀелмуялда хурхунха, унтарав чи квенги кьечӀогун, даруги кьечӀогун, лъинги кьечӀогун танахъа, гъолде хӀажат бугев унтарав чиха, гъов холев гӀадилан, гьединго гьаб инсанасул ракӀги, жиндие гӀелмуги хӀикматги щола гьечӀони лъабго къода жаниб, гьесуеб ракӀги хвелилаха, гьеб ракӀалда хӀакъикъат бихьиларила. Цинги гьедлан инсанас жинцагоги тӀалаб гьабула гьечӀони гьеб гӀилму лъайзеги, балагьулаги гьечӀони, цинги гӀилмуялъул мажлисалдеги хьвадила гьечӀони, гӀилмуялъул дарсалдеги хьвадила гьечӀони, лъалареб жо цӀехезе, я нечон вукӀа, я чӀухӀун вукӀа, гьедин нахъегӀан чӀун вугонаха, гьеле гьеб ракӀазе гьеб чӀаголъи щвеларила чиясул. Гьал нилъеца цере рицарал хӀадисал, цинги аятал, гьал гӀалимзабазул рагӀабаздасан нилъеда бичӀчӀана гьаб гӀилмуялъул хиралъиги, гӀилму тӀалаб гьабизе щивав чиясда тӀадаб букӀинги, цинги гьеб гьаб дуниялдаги гъоб дуниялдаги инсанасе гьелъул хвасарлъи букӀингиха. Цинги гьадилан гьалъул магӀна бицараб мехалъ щивав чиясул суал баккулаха жинца щиб хайилан абилеб, жив бугелъул бугебги тун мадрасалдейищила инев или жинца щиб гьабилебилан суал баккарав чиясе, гьале гьаб, салат-салам лъеяв аварагасул гьаб гӀелму тӀалаб гьабизе тӀадаб бугила абураб гьаб хӀадисалда тӀасан, гьалъул магӀнаялъулха, гӀалимзабазул ихтилаф буго, щиб гӀелму тӀалаб гьабизе тӀадаб бугев инсанасдайила абурабха. Цинги гӀемерисел гӀалимзаби жинда тӀад рекъараб жо буго, щияв инсанас, щияв бусурманчияс, бусурманай чӀужугӀаданалъ жинде жал хӀажатаб гӀелмуха, гӀилму хӀалила абураб, гьеле гьеб гӀелму ккелила тӀалаб гьабизе. Мисалалъе босун, боцӀи-малги гьечӀев, цинги даран-базаралдаги гьечӀев, цинги магӀишат гьедилан цо цебетӀей гьечӀев чиясда тӀадаб букӀунаро закагӀаталъул гӀелму жинца лъазабизеха. Кин бахъулеб, сундасан бахъулеб, кигӀан бахъилеб, лъие кьелеб. Гьев чиясда гьеб гӀелму лъазабизе тӀалъуларо. Амма балугълъуде вахунев, цинги балугълъуде вахунав вугев чиясда тӀадаб букӀуна, гӀолохъанчиясда какие чуризе, рацӀцӀалъи гьабизе, цинги гьелъул шурутӀал-арканалги лъазарун, как базеги гьелеб кинабгоха. Щиб гьелъ гъоркье бачунеб батаниги, тажвид махражалда, цинги гӀараб алфавитги лъазабун, алхӀам-аттахӀияту цӀализе, гьеле гьеб гӀелму лъазабизе, гьеле гьединав чиясда тӀадаб букӀуна. Цинги гьелдаго релълъун цогигиха, мисалалъе босун, рукъалде вуссине ригьин гьабизе вугев чиясда тӀалъула лъазабизе, жинца ригьин гьабун хадув жиндирго тӀаде рачӀунел хӀукъукъалха. Хъизан-лъимал цинги жинцаго гъозие нафакъа кьезе ккеги, жинцаго гъозул жаваб кьезе кколеблъиги Аллагьасда цебе, гьаниб дуниялда гӀадамазда цебеги, гьеле гьединал чара гьечӀелха, жив сунде щун ватаниги, гьеле гьеб гӀелму лъазабизе щивав чиясда тӀадаб буго. Мисалалъе босун, цогӀаги, Рамазан моцӀалъ исламалда вукӀинчӀев чияс, мисалалъе, ислам босана, гьанчи Рамазан моцӀ щола буго, гьагъав чиясда тӀалъула чара гьечӀогун, Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе ният кин гьабилеб, цинги кида кваназе бегьулев, кида бегьуларев, сунца кӀал хвезабулеб, гьеле гьелда хурхараб гӀелму лъазабизе. Цинги гьаб нилъерго росулъ гьаб цӀала-къалиялъул бугеб цо дагьабго бицине бокьун буго, гьал нилъерго летний лагерь букӀа, росулъ ругел мактабал, цинги нилъерго къватӀир цӀалуларги мутагӀилзабазул, гьазулха цо дагьаб бицине бокьун буго. Кинаб къагӀидалда нилъер гьаб инаб бугеб, цинги кин бачунаб бугебха. Цинги гӀемер чиясги гуро, цо-цо чиясха цӀехола щибила бугеб, кинила бугебиланха. ХӀатта гӀемер чиясда балъгояб жоги гуро гьаб, гьел цо кинадаго лъан букӀине рагьун бицине бугоха гьалъул. Нилъеца анкьго-микьго сон бараб лъимер бачуна летний курсазде цӀализе гьанибе. ГӀага-шагарго цо классги лъун жинда цӀализе лъалеб лъимер букӀуна. Цинги гьезде гьаниб малъула нилъеца какие чуризе, как базе, иман-ислам суннаталъул чара гьечӀогун бусурманчиясда лъазе кколел жал, аварагзабазул къисаби, цинги гьединго адабги малъулаха. Хадуб гьеб лъимер гьеб летний курсалъ лъугӀараб мехалъ нилъер мактабаде бачӀун. Нилъер росулъ ругел машгидадарги мактабаздеги рачӀун, гьединго ясазул мактабаздегиха. Гьезде гьениб цинги гьеб лъимералъул цӀалуе бугеб кӀваралъухъ балагьун, цинги пагьмуялъухъ балагьун, щивав мугӀалимасул къагӀидаялъухъ балагьун, гӀага-шагарго кӀиго-лъабго соналде тӀубараб Къуръан цӀалун рахъуна хел. КӀиго-лъабго лъагӀелаб жоги бо цӀалул сонха, гьагъаб школалда букӀунеб ичӀго моцӀха, гьоркьор каникулаги сабаб жо учитывать гьабун. Гьедиланги гьаб цӀалун бахъуна лъимер. Гьанчи 13, 14 сониде гӀумру щвараб мехалъ лъимал, гьелцинги уже эбел-инсуца абула лъимал дила свакан ругила, анкьго-микьго сон гӀуралдаса машгидалде хьвадиларгила, цо дагь гьабизе, отдых гьабизе тезебгила, школалдасанги свакалила абун, цинги тренировкаби рукӀунилан бищун гьагъаб ГӀилмуялде цинги бищун лъаялде хӀажатаб къоялъ, тӀубараб Къуръанги цӀалун бахъинал мугӀалимасда цебе гъовгощинаб заманги тӀад хвараб лъимер эбел-инсуца рокъоб тола вуго. Бищун балугълъуде бахараб мехалъ, цинги фаризаяб черх кин чурилеб, гьел гурел цогидалги, тӀаде рачӀунелщинал хӀукъукъал лъазаризе заман тӀаде щвараб мехалъ, гӀемерисел лъимал рокъор тола руго эбел-инсуца. Цинги нилъехъе гьанире рачӀунелги руго лъимал. Гьанире рачӀунел лъималаца цӀалула гьеле гьеб чара гьечӀеб фикъиял тӀахьал, цинги гьезие мугӀалимзабиги руго нилъер чӀезарал лъабго мугӀалимас, цинги гӀараб мацӀ букӀа, гӀакъидаялъул тӀехь букӀа, фикъиял масъалаби хъварал тӀахьал рукӀа, цинги адабалъул тӀахьал гьеле гьеб кинабго цӀалулаха. Амма гьеле гьеб бакӀ гӀемер эбел-эмен тохлъулеб бакӀ буго, нилъеца гӀемер бицунаги буго, именно гъоб лъай чара гьечӀогун гьагъаб гӀелму лъазабизе щвараб бакӀалъ рокъор тола руго. Рокъор течӀогун мактабазде ритӀизе тӀадаб буго эбел-инсуда. РитӀуларелгуни рокъор жидеца лъазабизеха. Цинги нилъеда лъала нилъехъан рокъоб гьезде лъай малъе, гьеб жо лъунеб жо гуро. Гьанир цинги мактабалги ругеб мехалъ, мугӀалимзабиги ругеб мехалъ, бокьараде аскӀове ритӀун гьаб жо нилъеца нилъерго лъималазда жаниб лъезе ккола. Гьале гьагъаб, салат-салам лъеяв аварагасул хӀадисалда бугеб, гӀилму тӀалаби тӀадаб букӀиналъул, гьеле гьеб чара гьечӀогун лъазе кколеб жо лъималаца босе ккола гьаб, кисан босунгиха. Цинги гъоб щола гьечӀони, цинги бокьа-бокьараб жо гьабулаха лъималаца. Телефоналда жайинсан босулеб жоги гӀилму букӀунаро. Цинги гьеб чара гьечӀогун лъазе кколеб гьеб лъай щвараб лъимер нилъер росулъа нилъеда хал гьабун рихьун лъала, гьанир цӀаларал хадуб ккун кире цӀализе аниги, хӀатта Дагъистан тун къватӀирехун, Россиялдехун кире аниги, гьагъаб лъимералда жаниб букӀуна основной гьаб исламский базаха. ЦогӀаги чиясда къосинавзе кӀоларев, Къуръан цӀализеги лъала уста, бокьарав чиясде дин малъизеги лъала, как малъизеги лъала, гьеле гьедилан живго жинцаго цӀунизе къадар гьесие щола гьединав чиясе. Цинги гьеле гьеб базагун, мисалалъе босун, врачлъун аниги, строительлъун аниги, учительлъун аниги, гьеле гьев чи вукӀуна росдаеги, бищун тӀоцебе цинги жиндиего, жиндирго хъизан-лъималазе тухумалъе пайда бугев чилъун. Щай гъосда жаниб заманалда лъун буго гъосие къварагӀунеб чара гьечӀогун лъазе кколеб гьагъаб гӀелмуха. Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀунеб дов чиясда жаниб. Цинги жалго нилъер гьал летний лагералъул, летний курсазул бицани, нилъер церехун соназдасан гьадилан щияб санагӀал цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна руго, исанаги гъоркьиса рукӀаралса кӀиго-лъабго нугьалъ цӀикӀкӀун тӀаде рачӀунги руго нилъерал. Гьал летний лагералда ругел лъималазе дарсал кьола нилъер къватӀир нилъер цӀалуларгел ясал рукӀа, васал рукӀа мутагӀилзабазул практика гьабула буго 43 чияс. Каникулалда росулъ ругел гьел практика гьабула 43 чи вуго. Цинги будунлъиялъул практика букӀа, мугӀалимлъиялъул практика букӀа, цинги мавлид ахӀи букӀа, къулгьуаби букӀа, гьаб росдай къварагӀарабщинаб бакӀалъ гьеле нилъер мутагӀилзабаца хӀалтӀи гьабула буго. Гьале гьал мутагӀилзаби руго гьаб хӀалтӀи гьабуларгел чагӀиха, 8-10 сон цебе ккун, гьеле гьебго летний лагералда гьанир нилъехъ цӀалун, цинги гьале нилъер бищун тӀоцере мугӀалимзабаца, цинги тӀад хӀалтӀиги гьабун, жамагӀаталъ цадахъ куцан гӀезарурал чагӀиха. Гьеле гьезул баракат жакъа кинадаго бихьулаги во. Гьедилан щияца цоцазе кумек гьабун, цинги жиндие щайила течӀогун, гьабула бугеб хӀалалда гӀахьаллъи гьабун, учебный процессалда, гьедилан куцан гьаб гӀун бачӀунеб гӀелму гьаб гӀелалде гьаб гӀелму малъизе ккола нилъеца. Цинги гьаб кинабго бицунеб жо цохӀо лъималада хурхунила ккунгуртӀизе, лъималадаго гӀадилан чӀахӀиядаги тӀадаб буго, жал щиб гӀелмуялде хӀажат ратаниги, гьеле гьеб гӀелму лъазабизе. Мисалалъе босун, гӀолохъанаб мехалъ гъолде регӀичӀогун хӀалтӀабада рукӀун, цинги кин бугониги борчӀун ккараб жо, жакъа къоялъ гьединал чагӀазеги санагӀалъи буго, бокьанагӀан чиясе бокьараб бакӀалъе, гьеле мугӀалимзабаца дарсал руго гьарула. Къуръан цӀалиялъул, как баялъул, какие чуриялъул, гьел гурелги фикъиял масъалаби жакъа къоялъ щияв бусурманчи жинда тункулеб, цинги хасго гьаб чӀахӀиял, цинги даран-базаралда ругел чагӀи, цинги бича-хисиялда ругел чагӀи кинадаго лъазе кколел ахӀкамал. Цинги жиндаго лъачӀого ватула гӀемерав чи, процентал хӀалтӀизарула, проценталда гъоркь, процентал гуронигиха, гӀемерал чӀахӀиял мунагьазда ратула. Мисалалъе босун, жинца ккурав хӀалтӀухъан, гьев хӀалтӀухъанасул гьеб хӀалтӀи лъугӀараб мехалъ гьесие гӀарац кьечӀогун, цинги гьедин къабихӀ гьавурав ратула. Гьеб гуребгиха, гьелда хурхарал гӀемерал жал рукӀуна гьалда гъорлъ. Гьеле гьеб кинабго жо лъазе кканахъа, инсанас гьеб жо цӀализе цӀехезе ккола. Цинги кӀудияб гьари буго хасго чӀахӀиял чагӀи, гьаб хасалихълъи заман тӀадеги щолеб мехалъ, дагьаб цо бошаб заманги букӀуна. Цинги гьеле нилъер мугӀалимзабазде аскӀоре ун, нужеего бокьарав мугӀалим тӀаса вищун, гьеле гьеб как-кӀалалъул, цинги даран-базаралда вуго чияс гьелъул, гьел ахӀкамал лъазаре цӀехе, цинги гьел дурус гьарейилан. ГӀемер жо букӀуна гьал чӀахӀиядасан мисал босулебха лъималаца. КӀудияв чиясул, цинги гьаб обществоялда гъорлъ кӀудияб къиматги букӀуна, къадруги букӀуна. КӀудияв чиясул гӀахьаллъи гӀоло цо бакӀалъха. Цинги гьелъ кӀудиядасан мисал босе букӀине, тӀоцебе нилъеца башлагьизе ккола гьеле гьеб как-кӀалалъул, какие чуриялъул, цинги гьеб бича-хисиялда хурхараб, гьеб жо лъазабун дурус гьабизе. Цинги жибго гьаб цо цӀалул сонги тӀаде щола бугелъул, основной цо гьалъие бицараб жо букӀана гьаб. Нилъер гьанже нилъеда лъала мадрасаби руго, Дилималда буго мадраса, Зубутлиялда буго, Дубкиялда, ЧӀикӀаб, Махачкалда, киб къварагӀаниги нилъее муфтияталъ чӀахӀиял мадрасаби руго чӀезарун, гӀемер чиясул рокъоб гьечӀеб, цинги условиялги руго гьенир жанир, квен-тӀех букӀуна, рацӀцӀалъи гьабизе бакӀ букӀуна, регизе бакӀ буго, цинги цӀалун лъугӀараб мехалъ дипломги кьолаха. Гьеле гьеб бакӀалъе лъимал кьезе хӀаракат бахъизе ккола щивав чияс. Цоги сонаде данде ккун, исана дагьал дагь чагӀи руго, анкьго-микьго чи гурони нилъер къватӀиве цӀализе инай гьечӀо. Пока лъалел чагӀиха, гьал чагӀи гурони аскӀове рачӀарал чагӀи гьечӀо. Цинги цохӀо исламский институталде цӀализе кьейилан абураб жо гуро, кире рукӀаниги бокьараб бакӀалъе. Лъе жакъа къоялъ къварагӀун рукӀуна цоги-цоги бакӀалъеги специалистал, учительзаби рукӀа, врачал рукӀа. Гьедилан кӀвар кьун, жакъа къоялъ къиматги буго цӀаларав чиясул, цинги гьелде хӀажатги буго общество. Хасго гьеле гьеб исламалдаги куцан гӀезарурал гӀолохъабазул цинги баракат кинадав бихьулаги бугоха. Цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха тӀоцебе диеги нужеде цеве вахъун гьаб бицун кӀалъарав, цинги нужееги гьале гьаб гӀун бачӀунеб нилъерго лъимал, гӀел, куцан, цинги гьаб тӀолабго обществоялъе росдае пайда бугелъун гӀезаризе. Цинги гьеле гьел цӀалулел бакӀалъеги лъимал кьезе хӀаракат бахъе, гьедилан бокьарал условиялги чӀезарун, хӀадурун, нилъ рачӀинегӀан хӀадур бугоха гьеб бакӀ.